Mayong adlaw mga lodi. So karon nagandam ta gamit no kay natay dula karon sa Barangay Balyok Gym. Andam na mga gamit niya atong mga bandage kay para sa lisa na kamot. Na pa itong mas patos diya. So karon mga lodi hinahinay na tagabante no. Kay last game man ta karon. Hinahinay tagabante para pag-abot ito makapahuway pa ta kadali. So karon naabot na may dire. Baktas ta padulong sa court. Nya pag-abot na mo third quarter pa sa second game kami sunod ani tanaw-tanaw sa takadali mga lods ni sa ta nya mana ang second game kani patik-atik tag stretching dire aron ingnon bisag putyo-putyo ra gud ang player god pak silip-silip gamay pass forward up tuyok-tuyok still nya so gunaton dula dire sir for 2 points connect. Number 30, dribbling the ball. Dadala ng bola. Number 30. Pass to up. Turnover. Oy, sir, nabuyan ng bola. Dribble. Ditira. Wala. Rebound by number 30. Number 30. Number 30. Pop up doll. Dura. Pugaong kay ka. Sir, Pebre, tumira ng 3. Bang. Gising hanggang alas 3. Number 30, tumira ng 3, bang, pingis. Kachamba pang way shooting, oh. Sir, may bundak, fake up, foul ka. Number 30, dribbling the ball. Number 30, drive, paso na ka blue, butata ang inabot. Number 30, gituyok ang bola. Up, side step. Wa kay gugring. Rebound sa kauban. Gialahoy. Japon. Gugot na sa tagpass break ani. Steal by number 30. Up, na steal nagbalik. Gukod na pod. Gukod na pod ta. Dagko kayo. Patay tani ron. Pati mga dagko ah. May gani na buinasan. Uy, dagan kawatan. Easy 2 points. Hira ng 3. Wala. Number 30 nagmamadali. Number 30 up. Yung magic. Muna. Magic pa more. So kaning dula ang mga lodi no. Permente may gagukod ani kay kuso kay managa ng kalaban ako ra isa mo gukod. Number 30 pass to Christian pass to number 30 drag pass tumira butata rebound by number 18 Christian tumira ng 3 wala patay gukod na sa tagpass break ani number 30 drive behind the back ipasa sa sayangan na slide pagyud rebound by number 18 again put back good for 2 points. Third quarter na ta mga lodi. Back to number 30 tumira ng 3 baga kay kagnaw marag na shooting. Error na pod gukod na pass fake patay perting mga dagkua patay na pod. Number 30 nangayog screen. Number 30 dribbling the ball, cross court pass, gitira ni Christian ng 3 short, rebound by Sir, put back, connect for 2 points. Number 30
Pass to Christian, tumira ng 3. Bang! Gising hanggang alas 3. Christian ipasa sa kauban. Pass to number 30. Number 30 pass to Christian, tumira ng 3. Sayang, wala usban. Gukot na sa transition. Number 30. Number 30. Cross. Step back. Fake. Up. Tira chamba. Gitagag. Bonus to si number 30. Kaya nakachamba. Connect for 1 point. Rebound by number 30. Up. Puyan ang bola. Number 30. Number 30. Up. Unsa mo to rep? Way kickball. Reklamo pang ama maragahod. Number 30. Dribbling the ball. Giplasta ang kauban. Gipasa sa ilalim. Connect for 2 points. Steal by number 30. Pass to Christian. Christian. Connect for 2 points. Number 30, dribbling the ball. Gipasa sa kauban, sa ilalom. Connect for 2 points. Number 30. Pila time sir? 5 seconds daw. Nitira. Kabagag na, murag na shooting. Number 30. Back to Mr. Christian. Nitira, wala. Rebound by number 30. Drop pass. Wala Japon. Kuko na pod. Number 30, ipasa kay Christian. Open sa 3. Gising hanggang alas 3. Number 30, itirag 3. Baga yung kay kagnaong do. Sangin lang dayong bola kay slide. Pass to number 13. Number 13, pass to number 13. Ibawi. Kachamba na pod. So, maalang to mga lodi, no? Pili may ani nga dula. Bawi na lang may ugma kay napay dula ugma. Murag malas man yun taron bisag unsaon. Basan ugma boy nasunta. Ugma lang to. Salamat.